ve süreç içinde kuyuya akmasına neden olur. Bu başlangıçtaki akış sıklıkla doğal rezervuar basıncıyla desteklenir. Fakat zamanla basınç azaldıkça petrol geri kazanımını artırmak için gazların ve sıvıların enjekte edilmesi veya pompalanması gibi ek yöntemler kullanılabilir. Çıkarıldıktan sonra ham petrol bir fırında yaklaşık 700 Fahrenheit dereceye veya 52 derece santigrat dereceye veya 400 derece santigrat dereceye ısıtılarak rafine edilir. Petrol buharlarının bir fraksiyonlama kolonunda transferi Devamı Part 3'te.